Ndi nthawi ya Nkhani ya mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Chawez Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Bwalo lalikulu la milandu lati lipereka chigamulo pa 10 September pa mlandu wa atompinga njira. Kazembe watsopano wa mgwirizano wa maiko aku Ulaya wayamikira Lazarus Chakwera pa chidwi chimene ali nacho polimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina zinali ngati nthabwala pamene aphunzitsi atatu okha a gulu la IPTE 14 anafika pa malo amene anagwirizana kuchita zionetsero. Tindizi ndi zina zambiri tiyentikale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Bwalo lalikulu la milandu lati lipereka chigamulo pa 10 September pa mlandu umene atompinga njira akuwaganizira kuti ankafuna kupereka ziphuphu kwa oweruza mlandu wachisankho mchaka cha 2019. Ampinga njira akuwaganizira kuti amafuna kupereka ziphuphu kwa oweruzawa ndi cholinga choti yemwe anali mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika apambane pa mlandu wachisankhowu. Feston Malekezo andi nkhani yonse. Mlandu ukuweruzidwa ndi Dorothy de Gabriel omwe pa nthawi ina mpinga njira samafuna kuti apitirize kumva mlandu wawo. Malinga ndi chikalata chochoka ku bwalo la milandu chimene chasayiniridwa ndi registrar wa bwalo la High Court komanso Supreme Court of Appeal Gladys Kondwe, chigamulochi chizaperekedwa pa 10 September kummawa. Ampinga njira anapezedwa kuti ali ndi mlandu otayankhe pa 15 April chaka cha 2021 ndipo atayamba kuziteteza okha pa mlandu anati abweresa mboni zinayi koma ziwiri zokha zomwe ndiyo yeni ndi munthu wina namene anapereka umboni ku bwaloli. Boma linabweresa mboni zisanu ndi zinayi zomwe zisanu mwa izo anali oweruza. Ampinga njira anamangidwa mwezi wa January chaka cha 2020 ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau kutsatira dandaulo limene Chief Justice Andrew Nyirenda anapereka ku bungweli kuti wamalonda wina kuphatizirapo munthu wina wamboma ankafuna kupereka chiphuphu kwa amene amaweruza mlandu wokhuza chisankho cha mtsogoleri wa dziko cha chaka cha 2019. Malinga ndi zimene zinamvedwa ku bwaloli, Judge Mike Tembo komanso Ahile Potani ankafuna kupasidwa chiphuphu ndi ampinga njira chokwana 100 million kwacha kuti agawane ndi oweruza ena ndi cholinga choti mlanduwu ukomere yemwe anali mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika. Kazembe watsopano wa mgwirizano wa maiko aku Ulaya mdziko muno Arun Skinnebash wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa chidwi chimene ali nacho polimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Skinnebash amene alowa m'malo mwa Sandra Paisen anena izi ku nyumba yachifumu ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pamene amapereka kalata zawo za ukazembe. Wezi Gausi wadzani nkhani yonse. Poyankhula ndatu la Nkhani atapereka kalata yawo, Skinnebash analonjeza kuti apitirira kuthandiza polimbana ndi katangale ndi ziphuphu maofesi a boma. Iwo anayamikira ubale wabwino umene ulipo pakati pa EU ndi dziko lino pa nkhani za chitukuko. Kazembeyu anati iwo ntchito zawo akhala akugwira potsatira ndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. Pakadali pano Kazembeyu wati dziko lino lisayime palokha polimbana ndi mliri wa COVID-19. Amene anali kazembe wakale wa EU Paisen anachosa mdziko muno kamba kakuti anatenga nawo mbali pa zionetsero zotsutsana ndi kugwiririra kwa amayi kwa Nsundwe mchaka cha 2019. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe lakana pempho la amene anali mkulu wa ndondomeko ya zachuma ya boma Paul Mphiyo ndi ena kuti ayambirenso kumva mlandu umene akuganizira kuti adasokoneza ndalama zokwana 2.4 billion kwacha. Mphiyo amafuna kuti mlandu uyambirenso kamba kakuti oweruza mlandu adasintha kuchoka kwa Esme Chombo kupita kwa Aruthi Chinangwa. Wezi Gausi wadzanso ndi ripoti ili. Oyimbira mlandu amene akuwaganizira Apowelo Nkhutabasa analembera bwalo la milandu pa August 31, 2021 kuti mlanduwo uyambirenso, koma Chinangwa lachiwiri akana pempholo. Mkulu woyimira boma pa milandu Stephen Kayuni wati bwalolo lipitiriza kumvabe mlanduwu posachedwa apa. Ndizizi akhoti akana nge alamula kuti mlandu upitirire. Oyimira owaganizirawa pa mlandu Powelo Nkhutabasa anavomereza kuti pempho lawo alikana. Zimene tinapemphazo pagirala za khoti tikalowaso pa 10 September
tikapita choka pamenepo. Aphwiyo anaomberedwa ku nyumba kwawo ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe pa September 13, 2013 mu ulamuliro wa Joyce Banda. Oweruza mlandu Esime Chombo asanapume ntchito yake adakanaso pempho la aphwiyo kunena kuti iwo azichotsepo okha pa mlanduwu. Akuluakulu a bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC atakutenga nthawi asadasankhe anthu amene alowe m'malo mwa akuluakulu anayi amene adasankhidwa kukagwira ntchito ya ukazembe kunja kwa dziko lino. Anthu anayiwa ndi a Luke Tembo amene akupita ku Addis Ababa ku Ethiopia, a Bire Mayaya ku Brussels mdziko la Belgium, a Happy Mhango ku Berlin ku Germany ndi a McDonald Sembereka ku New York mdziko la United States of America. Sam Kalimira wadzanitsa mbiri. Wapampando wa bungwe la HRDC a Gift Trapens akuti akutenga nthawi asadasankhe anthu omwe alowe m'malo mwa anthu omwe anapatsidwa ntchito kukagwira kunja kwa dziko lino, kamba woti iwowa akuzukuta kuti apeze anthu omwe angagwire ntchito yomwe Amalawi angakondwere nayo. A Trapens anena kuti komiti yawo ikhale yokumana kuti ipeze njira zabwino zimene ingapezere anthu omwe alowe m'malo mwa anthu anayiwa, komanso kutsatira ndondomeko za bungwe la HRDC ndi malamulo ake. Chiyasankhireni kukagwira ntchito ku maofesi a ukazembe ku mayiko akunja. Anthu anayiwa sanabwere poyera ndi kulengeza kunena kuti atula pansi maudindo awo. Komano yemwe adali mkulu wa HRDC ku chigawo chakumpoto a Muhango anauza Times kunena kuti wachiri wawo awalita Moya Nkandavire ndi omwe agwira ntchito za HRDC ku chigawo chakumpoto. Posachedwa apa a Trapens anena kuti cholinga cha bungwe la HRDC sikuti chasokonekera kamba kakuchoka kwa anthuwa, ponena kuti bungweli ndi lalikulu ndipo lipitiriza kugwira ntchito yoonetsetsa kunena kuti ntchito za boma zikuyenda bwino mdziko muno. Nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi yati chikondwerero cha tsiku la zokopa alendo pa dziko lonse cha chaka chino chima pamutu otukula ntchito zokweza Amalawi. Pa 27 September ndi tsiku limene dziko lonse limakumbukira za tsikuli, koma dziko lino lidayamba kukondwerera zokopa alendo pa 1 September ndipo zidzatha pa 30 September chaka chino. Blessings Mpinganjira walemba ripoti ili. Polankhula pa mkumano wa Nkhani lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi apempha makampani komanso anthu omwe amagwira ntchito zolandira alendo kuti atsitse mitengo kuti Amalawi azitha kufikira kukaona zinthu zosiyanasiyana mdziko muno. Iwo ati anthu ogwira ntchito m'malo okopa alendo agwira ntchito limodzi ndi boma popititsa patsogolo ntchitozi mdziko muno. Malo amene ali osangalatsa ife eni tizipita malo amene wowo, komano pali zifukwa zimene atisakupitira. Number 1 pena saziwa, 2 ndalama. Ndiye njira imodzi ndikulankhula ndi achaini yakewo amene ali ndi malo kumene anthu amapita kuti akasangalale kuti tayikani mitengo yoti Amalawi azita kufika. Chifukwa pali mitengo ina umaganiza kuti mitengo iyi ndiyoti mupangira Amalawi kapena mupangira anthu akunja. Ndiye chingale sitingapange force kapena kwakakamiza monga unduna umene umayendesa za ndondomeko za zokopa alendo. Tiye tikhale nawo pansi tilankhule nawo kuti nkhani imeneyi iyende moti itikomere tonse ife monga Amalawi. Ausi avomereza kuti matenda COVID-19 asokoneza ntchito zokopa alendo zomwe zasiya pa umphawi anthu ogwira ntchitozi komanso eni kampani. Zinali ngati nthabwala pamene aphunzitsi atatu okha a gulu la IPT 14 amene sanalembedwe ntchito anafika pamalo amene anagwirizana kuchita zionetsero zofuna kukakamiza boma kuti liwalembe ntchito. Zionetserozi zimene zimayenera kuyamba nthawi ya 8 koloko mmawa sizinachitike monga mmene anakonzera chifukwa chakuchepa kwa aphunzitsi amene anafika pamalowa. Ellen Pindani wadzambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira. Polankhula atapereka kalatayi, mmodzi mwa aphunzitsi a gulu la IPT 14 Rogers Abina anati ndodandaula chifukwa aphunzitsi ena sanapezeke pa zionetserozi. Papa zaoneseratu kunena kuti tasalidwa kwakukulu chifukwa chonena kuti ngati anthu odandaula timayeneka kuti tibwere mawu nyinji cholinga tizaonetse kukhumudwa kwathu mkwiyathu pa madandaula amene tinali nawo. Koma atalandira chikalatachi, mmodzi mwa akuluakulu ku Council ya Lilongwe anati aonetsetsa kuti kalatayi ifike kwa anthu oyenera. Lero lomwe madandaula amenewa ndiwapititsa ku maofesi amene ayenera kulandira
makamaka ku office ku ministry ya education komanso ma ministries ndi ma office onse amene apangidwa kope mu petition imeneyi. Mwazina aphunzitsiwa akupempha boma kuti lilembe aphunzitsi a ipite 14 ngati njira imodzi yopititsa patsogolo ukadaulo wawo ophunzitsa. Iwo apitirira kupempha kuti pakali pano pali kuperewera kwa aphunzitsi okwana 83,000 ndipo boma likuyenera kulemba aphunzitsiwa ngati njira imodzi yokweza chiwerengero cha aphunzitsi ndi ana mkalasi. Aphunzitsi a gulu la ipite 14 akuti akuona kuti boma likuwasala posawalemba ntchito ngati aphunzitsi ongogwirizira monga mmene lachitira ndi aphunzitsi a ipite 13. Mukonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema ya Times. Tibweranso ndi nkhani zina posachedwapa zikangotha izi. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Popitilira ndi nkhanizi, nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yamikira boma la India chifukwa cha thandizo la mankhwala limene bomalo lapereka ku dziko lino. Ndunayi yanena izi italandira thandizoli kuchokera ku boma la India andalama zokwana 114 million kwacha. Mavuto kambuwe andi nkhani yonse. Ndunayi inayamikira dziko la India chifukwa cha thandizoli ndipo inati dziko la Malawi liyesetsa kuti mankhwalawa agwire ntchito yake. Ndife tayamika kwambiri ku boma la India chifukwa cha thandizo la mankhwala mudziwa kuti panopa ndithu zipata zathu zambiri mankhwala ofunika ngati amenewa ndoti analibe. Ndi izi zitithandiza kwambiri kuti mmene ifeyo ngati boma tudikirira mankhwala amene tidapanga kuti tigule panopa ndi kuti awawa ndi amene agwire ntchito. Ndi ifeyo ngati boma tikuyamika kwambiri kwa anthu aku India komanso boma la India. Ndipo kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Shri Gopalkrishnan anati ubale wa Malawi ndofunika kwambiri ndi dziko la India. Mwezi wa Machi chaka chino dziko la India idapereka katemera wokwana 50,000 ku dziko la Malawi. Ndipo chaka chatha dziko la India idaperekanso mankhwala fufupi $2 million ku dziko la Malawi. Bungwe lona za mankhwala ophera tizilombo la Pesticides Control Board lati likhazikitsa ndondomeko zatsopano zimene zibweretse dongosolo poyitanitsa komanso kugulitsa mankhwala awa mdziko muno. Amene akugwirizira udindo wa wamkulu ona zolembetsa mankhwala ku bungweli Amishek Soko wati ndizokhumudwitsa kuti anthu ogwiritsa ntchito mankhwala awa monga alimi
akupitirira kukumana ndi mavuto. Isaac Salima walemba zambiri. Kwa nthawi yayitali anthu ogwiritsa ntchito mankhwala ophera zirombo akhala kudandaula ndi katunduyu. Ena monga alimi akhala kudandaulanso kuti akumawagulitsa mankhwala ena amene nthawi yake yogwira ntchito idatha. Ichi n'chifukwa chake bungwe la Pesticides Control Board lidaganiza zochita zokambirana ndi kampani komanso ena amene akukhuzidwa ndi bizinesi iyi ndi cholinga chakuti akambirane zina zofunikira. Asoko adati kufuna onse okhuzidwa mu bizinesi iyi kuti azikhala ndi udindo akamachita bizinesi. Choyambira kwambiri chofuto limene tinalo ndoti mankhwala ambiri amene akumabwera munomo kumapezeka kuti akumapanga expire mwina mwake, komanso enaso kutengera kuti kukonzekera zoti apange register mankhwala sakudziwa sakusata sakusata ndondomeko yake imene imakhalira yoti akamabweresa ma documents awo tufuna kupanga register mankhwala amapezeka kuti muli zinthu zambiri zoti timapanga miss, ndiye kumapezeka kuti ifeyo kuti tipange register mankhwala ja mwina sizimatheka kapena pamakhala ma challenges enake. Ataifu Lichirwa wapambana bungwe la Crop Life limene ndi anthu awonse ochita business za mankhwala awa adali ndikofunikira kuti bodi ionetsetse kuti pakhale dibata pa business. So nkhawa zimene tinazo pa nkhani yoyerenetsa mankhwala nzakuti mdziko muno muli ndondomeko zimene zimaloleza mtundu wa mankhwala ndiponso umaletsa mtundu wa mankhwala pa nthawi ina yake imene yakwana. Mwina mankhwala akhalitsa achita expire sakugwirizana ndi nyengo yathu. So nkhawa zimene tinazo nzakuti anthu akhuza mangoyerenetsa mankhwala osatsatira ndondomeko zoyenerera. So chimene tikupanga nchakuti nkhawa zimenezo kuti zichoke ngati industry chifukwa tikukumana ngati pamodzi kuti zoyerenetsa mankhwala mwachisawawa zithe. Malamulo akuti munthu ngati woyerenetsa mankhwala mosavomerezeka alandira zilango zotani, komanso ngati mukuyerenetsa mankhwala mukuyenera kutsatira ndondomeko zotani, munakupeza importation permit. Pa msonkhanowu nthumwi zidapereka maganizo amene angathandizire kuchepesa mavuto amene akhalapo pa bizinesi. Mabungwe a SMED ndi TVETA asayinirana mgwirizano umene uthandize ophunzira maluso osiyanasiyana kuti adzipeza phindu pa ntchito zawo za malonda. Mabungwewa achita mgwirizano umwe mzinda wa Lilongwe, ndipo mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Wezi Gausi. Poyankhula pamwambo umene amasayinirana mgwirizano wa pampando wa bodi ya TVETA Don Hwayo wati mgwirizanowu wabwera nthawi yoyenerera chifukwa kuti iwo akhala kupereka mwayi yosiyanasiyana kuti anthu azitha kupanga mabizinesi komanso kuwalumikizisa ku misika. Kusayina kwa mapepa atasayina lero kusonyeza kuti tagwirizana ma ASMED ndi TVETA kuti tiyendere limodzi, kuti tikamayenda choncho tikuonetsetsa kuti kusintha kuja government yakhali kufuna kuti zinthu zisinthe kukuchitikani. Chifukwa choti tikamaphunzitsana athu ndi kuti waja akuphunzira ntchito za manja zomwe zikawathandize kukweza dziko lino. Wapampando wa bodi ya SMED Temwani Simwaka anati mgwirizanowu uthandizira kuti anthu azichita za malonda mdziko muno. Mgwirizanowu wa TVETA ndi SMED ndofunikira kwambiri. Monga mukuziwira TVETA ntchito yawo kwambiri amaphunzitsa anthu kapangidwe luso laka ntchito zomwe angathe kugwira kapena zinthu zomwe angathe kupanga. Pamene SMED imaphunzitsa kwambiri mmene anthu angayendesere business yawo, kwathandiza kuti alembese ku Malawi Bureau of Standards, ku Revenue Authority, komanso kuti business yawo iziyenda mu ndondomeko yoti angathe kukongola ndalama. Mgwirizano wa SMED ndi TVETA mwazina ukhala ukuthandiza amayi komanso achinyamata pa mabizinesi osiyanasiyana. Ndipo munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yagonjetsa timu ya Mozambique ndi chigoli chimodzi kwa du mu masewero amene anachitikira mdziko la South Africa amchikho cha dziko lonse lapansi cha World Cup. Osewera kutsogolo kwa timu ya dziko lino Richard Mbulu ndi amene anamwetsa chigolicho mchigawo choyamba. Umu ndi mmene anyamatawa limodzi ndi mkulu wa bungwe loona za masewero ampira mdziko muno Awota Nyamilandu Manda anakondwera mpirawo utatha. I'm not
kupambana nkokoma. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na inso mitu yake. Bwalo la milandu lati lipereka chigamulo pa 10 September pa mlandu wa Tom Pinganjira. Kazembe watsopano wa mgwirizano wa maiko aku Ulaya wayamikira Lazarus Chakwera pa chidwi chimene ali nacho polimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina zinali ngati nthabwala pamene aphunzitsi atatu okha a gulu la IPT 14 anapita pamalo amene anagwirizana kuchita zionetsero. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupifupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse, ndipo kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Mana ndine Chawes Banda, madzulo abwino. Madzulo abwino ndi nthawi ya zanyengo ndipo muli ndine Mandenda onga pondane. Tsopano tikupatsirani mmene nyengo itakhalire usiku uno komanso mawa. Kufunda pang'ono usiku uno ndi mawa masana kudzakhala dzuwa komanso kudzatentha m'madera ambiri. Mphepo idzumba kuchokera chakumvuma ndipo mkucha kudzakhala kwa mitambo komanso mphepo. Tsopano tikupatsirani mmene kutenthere komanso kuzizirira madera osiyanasiyana a mdziko muno. Kwangapo kutentha pakati pa 22 degrees Celsius ndi 36 degrees Celsius, ku Blantyre pakati pa 16 degrees Celsius ndi 28 degrees Celsius, ku Lilongwe pakati pa 13 degrees Celsius ndi 27 degrees Celsius, ku Mangochi pakati pa 20 degrees Celsius ndi 33 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu tiyembekezere kuti kutentha pakati pa 12 degrees Celsius ndi 24 degrees Celsius. Pomaliza tikupatsirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 8 September 2021. Kunzuzu dzuwa lizatuluka 16 minutes to 6 ndipo lizalowa 20 minutes to 6. Kulilongwe dzuwa lizatuluka 14 minutes to 6 ndipo lizalowa 20 minutes to 6. Ku Blantyre dzuwa lizatuluka 18 minutes to 6 ndipo lizalowa 25 minutes to 6. Zanyengo ndi zomwezi, dzina langa ndi Mandenda onga pondani usiku wabwino.